guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Selamat datang di channel Sukma Air ya. Itu ada suara kucing ya, seperti suara manusia ya. Kita ini crop. Fokus. Kucing. Oke guys ya, itu adalah suara kucing ya, seperti suara manusia ya, asli tanpa rekayasa itu ya, seperti berbicara dengan temannya ya. Oke, itu guys, itu mana guys, tidak langsung. Dia melihat ke sini guys ya, asli tanpa rekayasa guys. Dia melihat guys, suara kucing unik ya di sini ya.